Moi la last video te comments aishe, pastor's quarter sabole mon jai ase koi kena. Etu pra aji la video te moi dikhai di ase, aro church bi dikhai di ase. Sabi de. Etu bi room ekta, yate bathroom ekta, aro etu wala room te toh bathroom bi attach ase, aro etu toh. Aro yate adoi laga chuka notun banai ase, apni khan bi prayer te madad kuri dibi. Yate ase niche te first floor te, ground floor te pastor khan ghor, aro opor te ase women pastor laga aro guest house ase, aro etu niche wala toh youth pastor laga quarter ase. Youth pastor laga quarter, kon bi nathake. Etu ase, aro etu khuli kena room aro bathroom. Etu ase washroom. Etu ase rest house. Aro chuka notun church laga chuka. Aro etu church ase. First te yate church laga niche te yate office ase. Aro piche te temporary kitchen ase. Etu extra room. Meeting hall ase etu. Aro yate ase temporary kitchen. Temporary kitchen. Etu temporary kitchen aro piche te ase laga church aro entry toh duita ase, etu bi dikhai dibo. Etu ase moikhan la church, aro yate entry ekta, aro yate ephale ekta ase entry. Etu ase moikhan la church. Yoi ka ujiga. Pastor ujiga. Aro etu la piche te emergency door ekta ase. Etu ase moikhan la church tu. Yate choir khan bohibo. Aro yate adoi khan, adoi ushing. Aro yate baba khan bohe, yate youth khan bohe. Aro duita row ase, yate toh ama khan bohe. Pastor ji, aro Etu church laga dorwaza osor te left side phale jai kena office ase. Hai ja. Yate full time khan laga prayer meeting hall ase etu. Etu toh sabse upor. Haya. Etu ase ni. Space ase etu toh, eku nai yate, khali ase. Aro bi repaint kuribole ase. Etu ase moi etia jabo. Aro ephale para olabole bi pare. Etu moi khan nishina computer la. Ayo, aro bi sobse upor. Apni ke dikhai dibole karne moi uthi ase, nohole moi ketia bi nuthi. Yate toh, I'm scared. Ketia bi jai sa nai de. First time ase. Oh. Kudale barish de. Ee, bhoi khai de moi. Ayale. Aro bi ase. Moi thik nai de, ketia bi. Moi uthi sa nai, ketia bi. First time. Oh. OMG. Wow. Apni ke dikhai dibole karne uthi ase de moi. First time. Oh, tate church ekta dikha toh yate ase. Aro etu ase moikhan la church sabse top wala upor te. Moi uthi kena ase apni ke dikhai dibole karne. Ayale. Aro, oh, tate ekta church dikhi ase, etu toh Alayong Baptist Church ase. Onyo nyambia. Oh, tate rasta dikha toh Dimapur jala rasta, Kohima aro Mokokchung, Changpungya, ephale jai de. Moikhan la bosti cross kuri kena jai. Hage nyo hame, ushama. Halai sham cha biya. Atoi kitchen ki show halai iba pastor's quarter. The guest house ki. Achong guest a, atoi guest mon chong kan, double guest na ya. Atoi level guest pai bata show ko chong kan. Show antulai. Phuk sham ibiya. Yajam church ki show halai ni biya. Yajam gate. Yajam ajikam ki. Yajam gate. Bishi dur do nai. Yang aro yajam do. Sorry ase. Show antulai phuk sham ibiya. Alayong Baptist Church ki nyo. Etu to opor la to VG khan la. Okay. Jabo lagibo, ayo. Ayo, scared. Okay, so it is.